้มจูนกัมมิธีชีวิตนั่งลอยหายฮัตเอาไว้บ้านชีมนุษย์จิตรานึกนงลูกนี้ประชมุกตัวนึงจำนอดปัญหาชีวิตจันมาเลยน้องเฮ้ยตาทั่วอย่างน้าดำไม่เอาชีวิตเนี่ยมีนเพียบจุกใจหนึ่งมีนสกัดใดสอกเต้นเนาะตาแน่แน่ทั่วอย่างน้าดำไม่เอาชีวิตมีนเพียบรังม้วนภายในเฮรันกันเท่านะเฮ้ยตาเนี่ยกรองเนี่ยมาชมนั่งเนี่ยมีนกินมีนพนันกำหนดข้อคนในอย่างไรมาได้เนาะดำไม่รอกดำนอนสายติงนี้สมตามนาสับกามิธีชีวิตชีนังเลยได้เพื่อการวิเพียร์ษาหนึ่งสายประตูในริ่งรถทั้งสายหนึ่งทั้งไงติดจะไปมองดอกปีดอกมองมุ้ยทั้งไงตรองในสถานีวิจุตเลริคณีพนมเปิงหนึ่งสถานีวิจุกรองเซมเรียบเอฟออมรอยพิจิตรามเมกาเฮิร์ตส่งจูรุมจมูกหนึ่งยืนขยมในขนมกามิธีนี้ดำไม่ตัวบานรุ่งวันพิเศษกามิธีนี้นักน้อมในโลกอัมไซมอร์เอความตรอการผลัดดอยสถาบันเฮรังวัตถุอันตรายจิตออยโกเกรดินวิจิสถานอภิวัตวิสัยมิโครเฮรังวัตถุกัมพูชีหนึ่งองค์การการณาฟันอันตรายจิตสมกุมพลิกตามนัดสุดดัดกามิธีชีวิตนิ่งเลยว่าชีวิตกันตายโปรซาลาខ្ញុំជាត្រាជាអ្នកសម្របសម្រួលនៅក្នុងកម្មវិធីជីវិតនឹងលុយសូមជម្រាបសួរអស់លោកលោកស្រីនិងកញ្ញាព្រមទាំងប្រិមត្តទាំងអស់ដែលនិយមគាំទ្រជាមួយនឹងកម្មវិធីជីវិតនឹងលុយផងដែរចា៎ចា៎ហើយនេះខ្ញុំក៏សូមជម្រាបជូនប្រិមត្តទាំងអស់គ្នាផងដែរចា៎កម្មវិធីជីវិតនឹងលុយនេះគឺជាកម្មវិធីដ៏ពិសេសមួយដែលមិនធ្លាប់មានពីមុនមកទេនៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាចា៎ហើយកម្មវិធីនេះផងដែរគឺដឹកនាំឡើងដោយលោកអមសេងបូរ៉ាដែលលោកគឺជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលអភិវឌ្ឍអគ្គនាយកនិងសហគ្រិនរួមទាំងមានការឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងពីសំណាក់ស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុអន្តរជាតិ Oiko Credit វិជាស្ថានអភិវឌ្ឍវិស័យមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជានិងអង្គការការណាប៉ាន់អន្តរជាតិចា៎សម្រាប់កម្មវិធីជីវិតនឹងលុយយើងផងដែរគឺយើងនឹងធ្វើការជជែកនឹងពិភាក្សានៅរៀងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យចាប់ពីវេលាម៉ោង12ដល់ម៉ោង1ថ្ងៃត្រង់នៅស្ថានីយ៍វិទ្យុទន្លេរាជធានីភ្នំពេញនិងស្ថានីយ៍វិទ្យុក្រុងសៀមរាប FM 102.5 MHz ចា៎ពេលវេលាថ្មនេះប្រហែលជាប្រិមិត្តរបស់យើងមួយចំនួនបាននឹងកំពុងតែស្រស់ស្រូបនៅអាហារថ្ងៃត្រង់ជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារហើយប្រហែលជាមានក្រុមគ្រួសារខ្លះហ្នឹងគាត់នៅមិនទាន់បានស្រស់ស្រូបអាហារថ្ងៃត្រង់នៅឡើយហើយកំពុងតែតាមដានជាមួយនឹងកម្មវិធីជីវិតនឹងលុយផងដែរចា៎ចាសសម្រាប់កម្មវិធីជីវិតនឹងលុយនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះផងដែរយើងនឹងមានមានការកែប្រែខ្លះៗហើយមានលក្ខណៈពិសេសជាងសប្តាហ៍មុនៗបន្តិចទៀតចាសដោយសារតែសម្រាប់សប្តាហ៍នេះយើងនឹងមានវត្តមានពីសំណាក់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងគឺលោកអមសេងបូរ៉ាដែលលោកគឺជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលអភិវឌ្ឍអគ្គនាយកនៃសហគ្រិនរួមជាមួយនឹងភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងមួយរូបទៀតដែលគាត់គឺជាតំណាងយុវនារីរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាយើងផងដែរចាសចាសជាក្នុងឱកាសនេះផងដែរនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតធ្វើការសន្និសីទជាមួយនឹងវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងរួមជាមួយនឹងតំណាងយុវនារីរបស់យើងបន្តិចសិនចាសចាសជំរាបសួរបងបារ៉ាជំរាបសួរបងស្រីបាទជំរាបសួរចាសជំរាបសួរបងចាសសុខសប្បាយទាំងពីរនាក់ទេសុខសប្បាយបងចាដូចគ្នាបងអតីតបងឃើញតែស្នាមញញឹមមកដឹងតែសក់តែហ្មងហើយបងបារ៉ាក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ញឹមស្រស់គ្រប់ពេលការរីកគ្រប់រដូវចាការរីកគ្រប់រដូវពីព្រោះថាកាលពីម្សិលមិញយើងបានជជែកគ្នាតតងជាមួយនឹងផ្លូវអារម្មណ៍ហើយបងបូរ៉ាថាមនុស្សយើងសប្បាយចិត្តធ្វើឲ្យយើងចំណាញ់អញ្ចឹងយើងត្រូវញឹមទាំងអស់គ្នាចាមែនទេបងស្រីចាបងចាចាដោយសារតែថ្ងៃនេះកម្មវិធីរបស់យើងនឹងផ្លាយជាងរាល់ដងមែនទេបងបូរ៉ាចារាល់ដងយើងនិយាយរឿងកំសត់តែពីរនាក់វាគ្មិនទេតាំងឥឡូវយើងមានសាច់ស្អាតចូលរួមចាដូច្នេះនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតឲ្យបងស្រីអាចណែនាំឈ្មោះរបស់បងហើយតើសប្ដងបងសិក្សានៅសាលាណាដែរដើម្បីឲ្យប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់របស់យើងគាត់បានដឹងខ្លះៗតទៅជាមួយនឹងភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងថ្ងៃនេះផងដែរចាចាទីខ្ញុំឈ្មោះស៊ុនយូរ៉ាមរាល់ថ្ងៃគឺរៀននៅសាលានីមចាឆ្នាំទី1ផ្នែកខាង accounting ហ្មងចាយូរ៉ាមប៉ុណ្ណេះចាបងយូរ៉ាមបាទចាចាយូរ៉ាមហើយបងគឺជានិស្សិតឆ្នាំទី1ផ្នែកគណនេយ្យចាផ្នែកគណនេយ្យទីគាត់ឆ្ងល់ថាស្អីគេ account ហ្នឹង account ហ្នឹងមានតួយាអត់
ចាំប៉ុនស្រីជំនាញប្អូនគណៈនេះស្តៀងនឹងបងដែរបងក៏រៀនជំនាញខាងគណៈនេះកាលពីនៅមហាវិទ្យាល័យ ចា Chẳng nên này thè ở ngày nay cả nẹ này chom cả nẹ này Chẳng bao nhiêu tôi chơi kìa mới Chẳng bao nhiêu cả nẹ này Thôi nó nhầm vậy nè Chà, đây lại đời xa tại sao phát đàn ý Nhưng nâng chà chè chạy tôn chùm mùi nâng bất thiên bót Cả cực rung hề rành vật thổ rưu có Chùm nẹ đăng hăng phần này hề rành vật thổ phần này Anh chẳng nên chùm chăng chùm riêng xua Từ bọn bộ ra khá khá tại tôn chùm mùi nâng Pánh hà phần này hề rành vật thổ nên phần này chà Hay có tục ở cả đó bọn xây đầm bây xa xua xùm nua Cả anh lộ bàn bọn bàn triêm xùm nua ấy Để thả cùng tục chú hay ở tập bàn châu ca vị thi chùm nâng lối xua ấy Cùng mà hai đây Bạn không chăm cháu vinh phong nhầm còn đang xua bên này Chà, mình thuê tê Đại sao ta phía trên Dường bạn chạy kênh trên hơi Để tôn cho mùi nâng bà nhà hà chạy xa đai nơi khả nông Chỉ vật ruột nơi bà chăm thằng ngay Đại nẹ phía trên á, cứ quật trơn tập thà Chạy lùi tư bà bạc khai mò xo là ngay Tập xo lùi Chạy xo lùi tê Là hốt đó chụp ôn ôn hàng khối mà tiết nó chạy chạy đai chạy chạy thường xăm lôi xăm xăm đai bằng tục chật vì ọt bèn đang tập bị chạy chạy hay tục à râm mình bàn chạy tục à râm mình bàn ôi ta khơi lôi ha ha chạy hay đời xa tại cặp bì sạp đà môn dương miên ôn srei yana đại quạt tu sạp bò bì khang đông kroi vang hay quạt chụp bà nhà hướng dần xăm lôi năng là có thể ở vùng bãi đá bọc con nữa ban cột cung quất tràn đài rò sập bãi đá bên đáy ở đài lái mình đang giải hạt ấy con nó ở tập can lôi nè đáy cứ đang tập pizza vậy hay có miếng panh ha hướng ha cột cung ở rầm bọc con nó mình đang như thế cô thua là biệt mất còn ở con nó chạy tập chạy lôi bãi đá hay ở sò đài chạy hay mùi tiết quất trăng sần xăm lôi chẳng ta quất cô tại thua là biệt mất tập ai đi thà cả lực muốn dương miên bị thi xa bằng hai đó quất rồi thầy bên đáy chẳng ơi thì thà bằng hàng bị cần lưu ấy sầm khăn và thay tiết thì phụ thà lớn nữa quạt cái thà quạt và đặt nhà thà sẵn xong hay bằng tay quạt và bạn tục chặt về nhẹ chặt bà. Chặt nó khơi là bỏ hot bàn chim sẽ xây xây tiết bạn vậy quạt được không bằng tốt rồi bỏ bụng mặt đai này lại tiền chà chà bong chăm bàn dàn na tế dàn na thọp lư tam trụ yến kim tam đàn chà chà dàn na quạt cứ chia hai chị quạt chị sa để nơi riêng tế hay quạt tua bàn cao cột cung bìa bụng mặt đai là bỏ quạt không mặc hai dạng hậu nhé cô và hai chị châu pram rồi ấy đây pram rồi đó là chà chà bàn tay quạt chưng ngon thằng thang quạt đôi ta xong mặt bàn nữa nè quạt chạy tạt chạy hay capi sập đàn môn quạt tụt sập chưa luôn cho mình cam vị thi quạt thang bò ngói hú chết buồn ngay chạy ông mà rồi nhóm phải nhập ba luôn ấy chạy lấy đi trong bằng hang vị thi sát khắc la sạ su cần lướt khắc la nằm bay chui bò nhà na tiền phải phù sinh khâm nè lật kéo về để bò nhà na tụt sập chưa mon đang tụt sập bạc bò chật tre ơi bò chật tre lấy đi nhà na xa lời ấy chạy เอาไว้ได้ខ្ញុំយល់ពីស្ថានភាពរបស់គាត់ណាស់ $500 មិនតិចទេបងក្នុងមួយខែហើយគាត់ប្រកាសជានៅក្នុងតកូលអ្នកដែលគួសមហើយណាខ្ញុំអាចវានិច្ឆ័យបានមួយខែ$500គឺថាមិនមែនធម្មតាទេចាអញ្ចឹងគាត់ប្រកាសណាគាត់ចង់កាត់បន្ថយណាឬក៏ចង់មានការសន្សំចាតែពិតនេះគឺជាចេតនាល្អវាជាចេតនាល្អអ្វីដែលជាបញ្ហារបស់គាត់បើខ្ញុំ មកថាមិនខុសទេនោះណាគឺទំលាប់ទំលាប់របស់គាត់ដែលគាត់នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារមួយដែលមានហើយឪពុកម្ដាយបណ្ដោយមានន័យថាបំពេញចិត្តកូនណាណាជីវធម្មតាការលូតលាស់តាំងពីក្មេងមកក្មេងណាក៏ចង់បានរបស់ច្រើនក្មេងណាក៏ចង់បានរបស់ល្អរបស់លេងរបស់ញ៉ាំបាទស្អីក៏ចង់ដែរមែនទេតែនរណាអ្នកណាក៏ចង់ដែរខ្ញុំក៏ចង់ដែរពីក្មេងមកស្អីក៏ចង់ដែរចឹង อาการจังរបស់យើងរបស់ក្មេងហើយដោយមិនមានការគេថាកែតម្រូវពីឪពុកម្ដាយគឺធ្វើឲ្យទៅជាទំលាប់មួយហើយទំលាប់នោះអាចថាប្រសិនបើយើងជាអ្នកជាកូនណាដូចយ៉ាងណាអញ្ចឹងគាត់បន្តធ្វើអញ្ចឹងហើយគាត់មានមូលដ្ឋានណាមានមូលដ្ឋានហេតុណាវិធុរឹងមាំដោយខ្លួនឯងអាចមិនពឹងលើឪពុកម្ដាយអាហ្នឹងក៏អត់អីដែរ ចាចំពោះខ្ញុំខ្ញុំគាត់ថាគាត់ចាយប៉ុណ្ណឹងអាចឲ្យតែគាត់មានប្រភពហិរញ្ញវត្ថុដល់ខ្លួនឯងប៉ុន្តែអ្វីជាបញ្ហាដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺថាគាត់ពឹងទៅលើឪពុកម្ដាយរបស់គាត់ចាអញ្ចឹងទំលាប់ដែលគាត់មានកន្លងមកគាត់មានតែមិនដឹងខ្លួនដោយសារតែឪពុកម្ដាយអាចនឹងមិនបានធ្វើការកែតម្រូវគឺថាបំពេញចិត្តកូនអាចនិយាយថាមានសំអាងមែនទេបងមានសំអាងហើយឪពុកម្ដាយអាងទៅលោកមានធនធានច្រើនគឺថាចង់ឲ្យកូន
bẩm pin để bẩm nong, ta có miên quạt miên bẩm nong là o tí, cứ thằng quạt trăng ở cô nó bảo quạt bàn sùa, thu thía, mình lủng bá, mình khoa khoái, bà có phần tại, person ba không có lại để sạ, đại gia na tre cho trường được luôn ấy, bà tre kêu chừng ngày, rồi có tre tre, bây giờ tre tre ru được luôn ấy, được không, sự thàn là phiền, nằm mồi nôn cứ tha, bà có chuyện gì cả lủng bá, chẳng vì ở sai từ lời dàn á cả vô khi ta đã buộc bụng mà đái quạt đầu ao chỉ đường là o hơi mình chỉ cầm hoa rồi bỏ quạt thế nên để quạt bàn bằng pin nơi hệ răng vật thụ nên để đầu ao côn dạng trà nước vi chia cái tha sầm nang rồi bỏ dàn á hơi để bàn cát nơi khung tự cô nẹp miền có phần tái dàn á tới tai thưa cả sau vài giờ ông pi đầm nào chỉ vật từ một tiền đại đại đăng luôn tha cả long mau đại luôn từ tuổi ban cả ở bậc thầm bị bụng mà đái ní vì chỉ nhớ chim mà bọc bụng mà đai thế mình men chỉ nhớ chim mà bọc luôn anh bật bọc còn là lại thế chẳng ta đầm ná từ mục tiết là bọc giàn á giàng mình giàn á từ miên cô đã chỉ vứt luôn anh ở bật bọc còn đấy à lời ní khi mà đang thay giàn á dụ của màn thế phần thế giàn á nâng chiên từ đó quay đại dương từ cái ai kịp mà chả cả nâng chiên từ đó miền cù sọ có nâng chiên từ đó miền cốn nâng chiên từ đó miền trái to to từ chúng việc to khné chẳng đam bay ở miền cái thà thân việc rành vật thụ rồi bỏ dương rừng móm này để thà thu ở rừng móm nó về miền cái tại khá là chẳng cả ta ti muối đôi việc mình rồi bỏ dương bàn nai nòm chỉ tràn việc đôi mà hỏi nó cứ tha dương trâu bằng ca nơi than là phiệp chìm nâu cái thà bỏ phúc chìm nâu rồi bỏ dương ở bàn tràn già na rồi thằng ấy cứ cầm bông tay chìm nâu mau bìa bông mà đái nắng ba hai à nắng mình rừng móm to côn to chạy tì, nhé. Nhưng ai miền rừng mỏm là bề đại ở bụng mà đại vào nơi chìm mùi dưỡng, nơi bề đại còn miền sơn thành biểu lọ. Chắc thưa mấy bằng can là bộ phục chìm nâu là nó cứ tha bộ phục chìm nâu là bao nhiêu ai bàn trái lại bàn rừng mỏm. Thì pí cứ cắt bẩn thoi chìm này nát đây mình chạm bạch. Nhưng mưa thà chìm này nát đây vía nhưng chạy tới đầm bay viên để dục đầm bay bàn phò vào mình. Bà, nhé vía ai nhưng từ thưa ăn thịt phìp từ lời chìm này là bao nhiêu ai bàn chứ bà lo dừng từ rọi khơi thà ta chậm nái nó về trăm bạch đại rồi thì rưỡi co về thà à mỗi cái thà chậm nái nắng chậm bạch à mỗi tiết cái thà chọn lọ đá bờ miền là nắng lọ mưa tới nữa mỗi tiết tại trong từ nắng cày pi ca đại dừng từ cắt bàn thoi chậm nái cứ thà dừng từ bằng ca nư tụm lọp không cả sần sầm đằng tai mà đằng chứ tụm lọp này ca sần sầm vị chi ca sầm lại chật mùi ca vô khơi từ mùi rồi bỏ manu khổ rụp ấy có đồ chỉ già nà thoải đái đại dương thời thừa ca sân xóm nên sân xóm làm bấy dương giờ thời ấy hết đấy bao nhiêu trăm bảy trời sân xóm thì mỗi khung ca đại dương co sang đam tuân dương tục nên dương tục làm bấy khai từ chỉ đam tuân rồi bỏ dương tục làm bấy loi top từ năng bảy hà đại cả láng chư thất can ở vây đại ai cả láng chạy đón chỉ bản toán dương vô việc mà prabhaban dương thần xăm đã bị đường apipipi rồi bỏ những tập kế khẳng mốc dương thần xăm đã bị co sang nét tinh tia rồi bỏ dương đã bị apipipi đã bị cá sắc sài chia đạm chẳng à o nắng vì đang bị mùa là hạt bảo vi hạt đấy bao nhiêu thần xăm hay à cá thần xăm ban này khuôn ấy cứ miên mô tận nạ phiệp na miên mô tận nạ phiệp na xăm lấy nhẹ đặt tay và đã bị đại dương khi nhom khuôn ấy bị đại bị một bị đạm lại khi nhom xong bây giờ lui đại dương rồi bàn tịnh tuổi chứ nữa lui ở bụng bà đai gặp bây giờ bụng bà đai ao dương nó như trái được sơ mưa đang bên nằm lại lui nắng ấy chè bê đại dương trời rốt lui đời khuôn anh dương chập bà đai ô bà đai anh nhập bụng anh không nà hot nà từ đó bàn lui của bên nắng này dương sớm mai mới bật sân bà dương sớm mai chỉ phải nhả lấy ắt dương bụng bà đai rồi bà dương ắt nơi chùa mùa dương ắt nơi các bài dương hay dương trời ruột này ta dương từ thời ấy ta dương rồi lui bàn bà man không mà thằng ấy dương kinh dễ bình mà nãy già na tha lấy chai mà khai ram rồi lấy bọt ở bụng mà đai ao ta già na tới thứ ấy hay ban lui vào mán là bày trái rồi anh đang ở khơi person bà dương rồi anh đang ở khơi thì dương vô khơi từ thì dương nơi tại bản to à tầm lọp nữa rồi bị toàn che chua được không chết rồi bỏ dương như chim rồi bỏ bụng mà đai rồi bỏ dương group đầm nặng chẳng ó cứ tha quạt phơi làm bày côn chài hay dương bị khai dương ở bản đằng bị đầm lầy nương thì không có thua chọn cả đằng này
chăng nè na nè na cứ có trời tài xoay vô rồi nâng thả và sân bà dương ạc miền bụng mặt ai dương nơi chùm mùi dương nơi tài ảnh chăng nông mà thằng ấy dương thư ấy dương rô bàn bạc bà mán nông mà khai dương rô bàn bà mán hay dương cua chai được việc mình chăng anh ấy vì chìa chùm nơi mùi đại dương trừ bà đau tình lưu ca sân xóm mùi thiết tệ tôn tình nâng ca đại dương trừ vinh dụ nè dương tệ tôn tình rành là thu cứ tha dương trừ thư ca vinh dụ ở vậy đại dương miến dục lũy tới bằng cả lùi đã bây ỏi lui rồi bảo hiện cát cốn cát chạy từ tiền để men xăm xăm hay còn tục chào đấy cứ tha từ che sạt với nông ca giờ lui nó từ bạc ra tam bát tư nhưng cách thế ở chấm nô rồi bảo giờ nè cứ bù hay bản thân chỉ tiếp chấm muối này thưa ca để tam tháp ban rồi cả tam cầm hôn phần nắng có sẵn ở nông đầm này muối để cua xăm này làm chấm nô phần nắng hay muối tiết bản thân chỉ ôn giờ nè quạt ai giờ rồi ai khơi nhà quạt trăng rồi xì ấy rồi cả quạt miên cô đang ai muối để quạt trăng bén nắng quạt ai sẵn xăm lôi nắng cứ miên mô tận nẹp hiệp khuôn này như là bây để dương vô ban đập bao đập vậy để dương ban máu đòi ca sẵn xăm đòi chấm lăng như chim khuôn dương bất chỉ là o, sản phẩm ôn nhà này hay có xong sao ôn đấy đại sao tại ôn miền bắc nhé, ôn chia riêng tam đa sản phẩm mình cam vị thì đó nè, bà. Chà, ôn miền capi sản phẩm môn đại ôn nhà này còn bán tour sản phẩm luôn chúng mình cam vị thì dưỡng ôn màn bằng hàng pi chậm nạp bảo ram rồi bảo ôn hè, ôn chia riêng tam đa cam vị thì được bao nhiêu nữa riêng ro sản phẩm này. Chà, lo mình tên. Bị bố thế, lấy đi cất chấp đa miền chăn tẹt mui cất trăng plai plai khuôn ấy, cất trăng sơn xóm, cất trăng miền cô đại mui chia là bọc khuôn ấy, hai bàn tay ở bông bờ ra, hai chia ở bồn nhà ná, bên đi cất toàn đằng thà cất trăng thưa ấy thì. Bà, mà đầu tiên được phải đặt miền cô đại cứ bần to được phiệp đỏ đại thôi. Chắc toàn là miền cô đại chấp ba lo thà khuôn trăng plai tới chia vậy, trăng khơi ấy cất lang chấm bọc khuôn ấy khi nông rồi giờ bị mà chia nắm, pin chia nắm, rồi gặp pram chia nắm, rồi gặp đập chia nắm từ một tiết. Nên chúng chọn khơi ấy cả làng. Tập viên ca không răng răng cả làng mẹ này bông. Chạy hay đòi lấy bà ôn dù rèm. Ta bà ôn miên cô bầm nón ấy xâm rạp thằng ngày à nè cốt bà ôn ấy nè. Chà bà xâm rạp nhau với bông cư tha. Ai cất tha chỉ lẹ cả nạ không mê anh bê. À toàn cất đo thờn chân tần tế. À lẹ cả nạ xong lôi nó nhóm của miên ca cất đài. Bà. Hồi ấy nhóm hoàng ngay riêng phóng thơ ca phòng. Chỉ lẹ cả nạ khéo mau grang mau chân. Vợ trong lụng bạ ba mẹ xong bây ta trai lối cái trái luôn ai nay vậy tới copy ở on stray khang nó ha cha on stray giờ nè cứ call khnì ở đây xem ra cái nạn xong lối việc đôi việc việc ba xong đạp nhôm hội ấp xa lối á đừng mệt đai bông đai đạp khang bông bông pro quan vậy tới vô bị cha nè tới ai tới nghe nè cốt xong ban lắp đầu ban trai bên đây anh đang bị điện xong lôi ban trai hay cha bông vừa đang khay cha hay sầm rập ôn với nếu pe đẹp ôn sắc xe chập này khám này cái này đừng hái tập ôn miên cô bầm non trăng miên một rập bò khuôn ấy rồi mua cả trăng thừa cả ai kìa một rập bò khuôn ấy ở miên này cái ở cái thay ở trong ba nếu bông tay cái thay trong ba này miên một rập bò khuôn ấy mình tay tập bông lái cứ nhôm hoàng ngay cứ thừa cài kề chia lại cái nã vô bắp vì sao đó bông cha hay anh ấy cốt có nhóm sừng khâm thang nhóm đằng miên càng nhiều luôn anh đưa có thôi chỉ mê kê kịch đài bông chồng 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 ôn dưới đám bông xong trong số ôn thì rồi thằng ấy ôn điền thằng này cái nẹt này cha tâm thế chăn tim muối á bông cứ từ nơi rẽ nửa lại chẳng mấy nhờ ôn chỉ thác của bạn xu đã thà ôn chồng thử ấy chẳng bông có chồng chồng đằng này không điền chỉ dụ viện đi mình nẹt cha bông đằng này không có thể cầm bội chi hay bông xa xa và chỉ bông để ôn bàn cầm bông tay thưa cả phong hay điền phong nít chi cầm ru muối tạ đào dụ bội chút dụ viện đi xem chi tiết đại dương mình bàn đặt bàn túc từ lửa bụng mà đài rồi bỏ dưới hai dương bài chỉ phùng rừng nơi quân đập phim xem mặt phim khuôn ai nít chia chỉ một nạp phim mùi xa xa nữa chỉ ra xa xa còn hay bong chăng đang âm pi cả lòng màu đấy tệ tông từ năng ca cục cung hoàn thành vật thụ mấy và bốn bản lực láng âm pi ca lầm bạc và bốn láng nó ca thần sầm bốn ai prap bong âm pi sự than đập phim bản tích thà ta hết ấy bạn bốn lầm bạc đấy hết ấy bạn bạc thần sầm nó ta bị miên cả ta ấy khá là đấy đập bay dương ai để chơi con ca chui bốn ai cần để chui thì đẹp bù cài thành xong chỉ nên thực hiện. Chạy bông và xem rạp nhóm càng xong viêm bã cứ tha cũng bằng tha tim muối chùm nốt đại khai nhóm tịnh. Bả. Chà tịnh hơi nhóm thời ca trai viêm tròn hay mình dáng nhóm chia sẻ thời ca là bỏ tan luôn viêm chỉ tra ơn. Chà hay mình dáng tiết tập pe hơi ở trong bã mạ pa chăng pe khá bông bao phải khai mà ọt xò chúng tới chọn hà một dòng quát ăn hiến á, vậy thôi. Ôi, giờ miền ca nghiệp với
nơi liệt đây xong lôi bắt mạng tiền chẳng tư khách quạt thay ao ấy chẳng dược khó mà nè bộ chụp chật ngay khách ọt nhằm ơi xong chẳng khó mà tự đó tới nhằm bài mẹ thầy chung mấy nghe nâng ở con ấy nhằm bài trốn mẹ chung thế ơ ngày nâng nhung khliên nâng mẹ nhằm sư cua ấy nâng nhằm sư cua nâng sư cua của bài khliên lò nó chỉ kết tự xác môi ấy chà phó nè bà tam ở vì môn mà dạ bè mà chắc nắm nâng cứ nhung ọt trai lôi mạng nhằm sao ồ xong bay này chết tét kể từ xa đây ba ô cô nâng khoản ba hiền phong thơ ca phong vô lôi trái của anh con quạt ăn chân ấy chân á phép mẹ chân người ta trái ấy khai mà khai so tất cả ai nâng cầm bốp nâng chân trẻ chân ngờ mấy ta con quạt kê chân ngờ từ xa ở chân ta bất mơ không tét sẽ tất cả ai nâng cầm bốp chân mà nhung kết ha phép khai nhung má cứ ớt xa lấy xa hướng rồi bỏ tục tay khá luôn à lấy chế phổn bong xuân thì bộ bong nơi ta xa ở vậy để phổn bàn thử cả ta ấy đây chụp rung để phổn riêng và đá hơi không thử ca và đá đã bị rột lùi nắng màu cuối cùng cả chụp lại toàn luôn ta cả ta ấy khác coi quân dồi khơi mấy đấy hay hay hiền lại chật khla han nông ca thử được nè tập tư nhung vậy tư nhung mình ha ấy bong tam mặt ba nhóm cứ miên mặt phía bao lùi nhom hiền riêng lại trai với quạt không phải hệ tận bong nhóm quạt ao ấy màu, bắn tay, đằng mấy giấc mộng, chật nhóm cứ chọn nè, rồi chọn đi ha, mình chọn cho để con anh, chọn cho để con anh, hay ở chọn đi ha, ở chọn bả quạt mộng, chân tay sụt chật, không thưa ca con anh, ca nghe vía mình ngôn này cứ xè, sầm đập nhóm thua bàn, còn ha, ở chọn bả quạt cứ sầm khăn bả quạt mộng, phụ ấy mơ tới của xe miên lôi đáp bắn tay, chọn ngập cho để con anh ở chọn bông quạt mồm chẳng rù lò chẳng rù lò nhưng dương miền phiếp chiến nét đặc lòng và khá nhầm chẳng ôn miền phiếp chiến đặc lòng được luôn này nế chẳng bông nên chỉ cầm rù nằm bây tìm mùi chỉ ca xâm rù bần thu nữ bần túc rồi bà bụng mà đại dương phóng nhưng ôn miền miền bông bông bà mạng nế nè không rù xa dương nhóm miền bông bông buồn nè xây thằng buồn xây thằng buồn nhóm con tị bầy tị bầy chà miền bơ mùi tui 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 hay bông bông dương khoát thu ấy đã bông bông nhóm ca quật ca ở hay bọn ca ở hay là chứ nên sao tại nhóm mình nó ôn tụi mùi tiền ok chẳng à bọn bọn nó còn miền cù sa hay còn có chỉ sầm ca sầm đàn vận tục là bọn cù sa hay hay bọn bàn ca nghề tiên này bọn muối còn bọn ta riêng tiền riêng bọn bọn mà đài là bọn dưới còn thu thu đài nó ca cả cấp công chỉ việc hiệp cù sa nó cứ than miền miền nít chỉ chìm đất muối đài là o sầm đàn cù sa dưới đài dưới miền sơn thanh là hiệp hệ ranh vật thụ chán để ai chui ra đào bông mà đài dương thấy ở vậy đây được bị sai thời tiết cứ ai chui ở dưới này miền phía khăng miền bắc bị sao nông ca phai nhiều lưỡi nông ca phai nhiều hay là như thế đang bị co sang nơi mù lợt than cua nải nhưng cả điệp trăm cua xa dương từ anh cột tiền lấy ôn được năm tì mùi là lại tiền chẳng lấy bảy năm thiết mà ôn chậm hay ôn thư cả hỏi hay từ hay một ôn ta ôn mấy ôn bàn gì hay thay ôn hay bằng phần chỉ sáng đấy thà môn năng này từ thư cao ở kia này môn bậc bậc luôn ấy nữa dương thư cao ở kia năm bảy bàn đã khai sinh anh ấy cứ chiêm mù lợt than lỏ anh ấy cứ chiêm mù lợt than lỏ pru nẹt ná cờ trăng miền bậc bậc luôn ấy thư chỉ mà cha cái đấy còn bàn tay ca đại thư ở tà cai luôn ấy có men nghi men sưu đấy còn bàn tay dương riệp đầm nào bảo vệ tử hay ca đại dương từ thư chỉ tà cai luôn ấy nó cứ tha chập đầm chân bị ca thư ca ở kia bàn lỏ chẳng pon pon trong thứ ấy từ thay một lấy bây đại pon chập lấy là nếp pon của pon thư ca cái hàng ấy bây giờ bọn ấy nhưng thưa các khang chia lại cái nét reserve á bông chia nét từ nhiều cha nét từ nhiều nét từ nhiều chẳng bây giờ bán pon của pon điện thoại cái này hay cái pon thư ca khang từ nhiều anh na cốt đại pon trong cả lụt lọt không ai chip cả nghề bảo pon từ lớp này ấy hay một rọ bò từ lớp này ấy đại pon mới khởi luôn này hay không được vậy về bảo nào sản phẩm nhóm nhóm sản phẩm chính kế cứ này ở hàng ở lụa hàng kịch lồi chăng á bởi nhóm miên sản phẩm nhóm nặng bao cả lại lụa ở chỉ lại cái này cái ai tới thôm á bọc đâu mà hàng cái ai mà hàng cái ai thôm bọc đâu thì không phải mình tu trang để chạy chạy tới tu trang và tới cam với chị và sẽ chị ai chứ bông ai ai còn ai miên thằng ai để thắt tâm rùa cha tại nhóm nặng không phần ba hay giờ rúm trong bao chỉ lại cái này thôm chân hay dớn cứ chỉ mê ké bọn ầm ná chứ nè bà lỗi vậy nè lỗi vậy nè chắc được dạy bên đó bọn chân khai từ chi mà chả hàng cả để nắng xong ra bà lớn nhung tâm tại miên ở dụ một hay chứ nè
4 ឆ្នាំទៀតខ្ញុំនឹងរៀនចប់24ឆ្នាំមែនអត់បងអឺប្រហែលជា24 25ឡើងទៅខ្ញុំសង្ឃឹមថាអាចនឹងចឹងចាបើខ្ញុំខំប្រឹងពីឥឡូវនឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងមិនជាយូរហើយក៏មិនជាឆាប់ដែរព្រោះឥឡូវនេះយើង20គុតណា20គុតយើងមានការងារធ្វើខ្លួនឯងហើយចាបាទអញ្ចឹង24 25 45ឆ្នាំទៀតក៏មិនជាយូរណាស់ដែរហើយក៏មិនជាឆាប់ណាស់ដែរចាបងអញ្ចឹងបងអាចមានលទ្ធភាពត្រៀមពីឥឡូវទៅអញ្ចឹងបងយុទ្ធសាស្ត្របងយ៉ាងម៉េចមើលប្រាប់ពីយុទ្ធសាស្ត្រកំណត់របស់យើងបន្តិចមើលថាតើបងត្រៀមខ្លួនយ៉ាងម៉េចដើម្បីទៅខ្លាយទៅជាម្ចាស់ហាងហ្នឹងត្រៀមខ្លួនគ្រាន់ថាវាមានជាលក្ខណៈខួរក្បាលយើងគិតចង់អញ្ចឹងហើយទីមួយម្យ៉ាងទៀតប៉ាគាត់ចិត្តតែដាក់ទឿនថាខ្លួនជាស្រីហ៊ានត្រូវហ៊ានឲ្យបានខ្ពស់កុំឲ្យខាងប្រុសគេមើលងាយប៉ាគាត់ចិត្តតែនិយាយចឹងមកចឹងតែយើងមានតែគំនិតថាចេះតែខំប្រឹងធ្វើម៉េចទៅមុខខំប្រឹងកុំឲ្យដាក់ដូចពាក្យប៉ាថាបើយើងអត់ចេះអីសោះគេមើលងាយយើងចឹងខ្ញុំខំប្រឹងអ្វីដែលខ្ញុំគិតខ្ញុំនឹងខំប្រឹងធ្វើឲ្យបានចាប់ពីឥឡូវនេះទៅចឹងបានឥឡូវនេះខ្ញុំធ្វើពីទៀតទៅខ្ពស់ប៉ាក៏គាត់និយាយដែរចាចាហើយបងប្អូនអាចធ្វើម៉េចទៀតដើម្បីយើងទៅដល់ម្ចាស់ហាងដូចថ្ងៃអនាគតយើងមិនដឹងថាយើងតើកើតជាអ្នក account បកកែប៉ិនណាអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដឹងទេគាត់ថាឥឡូវខ្ញុំខាងចាគាត់និយាយប្រដ្ឋពេលមិនដឹងថាមកយើងបែរខោចិត្តច្រឡំបងឯងទៅលេង account ចាសុំទោសអឺគាត់ណាគិតថាធ្វើម៉េចទៅថ្ងៃមុខធ្វើជាអ្នកកណនីបកកែម្នាក់ហើយអនាគតយើងមានកន្លែងបើកហាងកាអាវបើកអីបោះដុំអីគេមានម៉ូយច្រើននេះយើងធ្វើមេគេអញ្ចឹងនឹងខ្ញុំគិតចឹងហើយខ្ញុំធ្វើមិនធ្វើឲ្យបានឥឡូវសួរត្រឡប់មកបងចត្រាវិញអ្វីដែលបងយូរ៉ាន់បានលើកឡើងនេះបងស្រីចង់បើកជាហាងមិនចឹងណាចា៎តែបងមានមតិយោបល់អីក្នុងនាមជាស្ត្រីម្នាក់ដែរយុវនារីម្នាក់ដែរណាតើយើងគួរផ្ដល់ជាយោបល់អីដល់បងយូរ៉ាន់ថាតើដើម្បីខ្លាយទៅជាមិនសហគ្រិនម្នាក់ណាចា៎ជានារីទៀតចា៎បើកហាងខោអាវធំទូទាំងប្រទេសកម្ពុជានិយាយរួមគឺដើម្បីភាពជោគជ័យបាទជោគជ័យហ្នឹងតែបងមានមតិយោបល់អីខ្លះជាកំណត់ណាដើម្បីជួយទៅដល់បងចា៎សូមអរគុណដល់បងម៉ារ៉េហើយក៏សូមអរគុណដល់បងយូរ៉េមផងដែរដែលបានបង្ហាញអំពីបំណងប្រាថ្នានិងឆន្ទៈរបស់គាត់ដើម្បីនឹងក្លាយទៅជាសហគ្រិនមួយឬក៏អ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីមួយរូបដ៏ឆ្នើមផងដែរហើយជានារីទៀតមែនទេបងម៉ារ៉េហើយអ្វីដែលនាងខ្ញុំពិតជាសរសើរហើយពេញចិត្តខ្លាំងបំផុតចំពោះបងយូរ៉េមនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងឆន្ទៈដែលគាត់មានគំនិតថាគាត់ចង់ឈរដោយខ្លួនឯងដោយមិនត្រេតត្រោតពឹងផ្អែកទៅលើឪពុកម្ដាយតែមួយមុខទេចា៎ហើយមិនពឹងប្តីតែក្រុមទៀតចាមិនពឹងប្តីទៀតព្រោះឯងនិយាយហើយឯងថាកុំឲ្យគេមើងងាយដូចថាមិនមែនមានន័យថាយើងកំពុងតែធ្វើកូតកម្មប្រឆាំងជាមួយនឹងបរោះទេមិនតែការរៀបចំពីរឿងមុំខ្លួនឯងនិងក្រុមគ្រួសារបាទចាហើយចំណុចល្អដែលខ្ញុំសង្កេតឃើញពីបងយូរ៉េមគឺបងសិក្សាឬក៏រៀនពីកិច្ចការងារដែលតូចៗទៅដូចថាដោយសារតែយើងគឺជាអ្នកប្រកបមុខរបរអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់សម្រាប់យើងជាងគេនោះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការទំនាក់ទំនងហ្នឹងឯងដែលប្រសើរជាងគេហើយឥឡូវនេះបងធ្វើការខាងផ្នែកទទួលភ្ញៀវទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាបងនឹងមានជំនាញកាន់តែស្ទាត់ជំនាញទៀតហើយតាក់ទងជាមួយនឹងការទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងបុគ្គលនៅជុំវិញខ្លួនក៏ដូចជាអតិថិជនថ្ងៃមុខយើងអាចនិយាយថាអតិថិជនហើយមនុស្សគ្រប់គ្នាដែលនៅជុំវិញខ្លួនអូនគឺសុទ្ធតែជាអតិថិជនរបស់អូនទាំងអស់ចា៎ហើយចំណុចមួយទៀតដែលអូនត្រូវខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើធម្មតាមុននឹងយើងអាចក្លាយទៅជាម្ចាស់ហាងឬក៏ម្ចាស់អាជីពមួយបានសំខាន់តែយើងមានចំណេះដឹងជាគ្រឹះអ្វីខ្លះយើងត្រូវដឹងពីលក្ខណៈនៃការបង្កើតអាជីវកម្មតែយើងត្រូវមានអីទីមួយគឺដើមទុនតើអូនមានដើមទុនគ្រប់គ្រាន់ហើយឬនៅតើអូនមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មរបស់អូនហើយឬនៅតើអូនបានសិក្សាពីបទពិសោធន៍ខ្លះខ្លះពីអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនអូនឬក៏អ្នកដែលគាត់ធ្លាប់មានមុខរបរហើយឬនៅពីព្រោះថាសំខាន់យើងត្រូវដឹងពីចំណេះទាំងអស់ហ្នឹងហើយមួយទៀតតើអូនត្រូវក្រឡេកទៅមើលតកតងជាមួយនឹងផលិតផលក៏ដូចជាតម្រូវការរបស់អតិថិជនរបស់យើងជាក់ស្ដែងសង្គមបច្ចុប្បន្នតើគេចូលចិត្តអីត្រៀមដូចអូនអ្នកលក់កៅអីចឹងអូនត្រូវដឹងថាយុវវ័យបច្ចុប្បន្នសំខាន់កៅអីហ្នឹងតើមើលទៀតមែនទេបងបារាតែបងអូនចង់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើកៅអីរបៀបយុវវ័យឬមួយក៏កៅអីរបៀបអ្នកធ្វើការយុវចាស់អ្នកធ្វើការឬមួយក៏កៅអីរបៀបអ្នកដែលគាត់សម្រាប់ចូលរួមកម្មវិធីអីចឹងទៅណាបងឧទាហរណ៍ចឹងទៅអញ្ចឹងសំខាន់ឥឡូវកូនដៅបងអូនត្រឹមតែកៅអីទេមិនតែបើសិនជាអូនអាចកំណត់បានទៀតថាកៅអីប្រភេទណាតើអតិថិជនកូនដៅបងអូនមួយណាដែលអូនចង់បានទៀតរឹតតែប្រសើរ
Bởi vì dương đang sắc xa ông bị đầm rời ca nên lời tìm xa chạy sẵn cho ta à tệ tựa chôn bỏ dương còn mình đầm rời ca bạp nè xâm rạp đầm bây giờ dương đang ai bằng pinh ai trời đầm rời ca bỏ tệ chôn nô dương đang ai tụ ban chục chê xâm rạp bộ rộ bò hay chào bà con chân bà con chê lấy khiêm xâm rạp xung rùa mà đó à tay tệ con tự năng à vây đại bà con chê tra bàn được lãng kinh sách đã châm lịch bí xe bí xe hay vòng cả chóng chô rùm chùm này đào bà con xe lấy cả co sang nơi hệ ảnh vật thổ tam vị ác cảm và cả chi vật cảm này một cái bò ông cứ bạc hàng sầm điện bẩm bẹt chẳng cả chấp đam là một cái bò mỗi cứ tiêm tia ở dương bàn đăng chỉ mình và còn nắp ông sấy tam bớt tới nè rộc xì cứ ra mình lại chọn rộc xì chán nè rộc xì đậm nè ban tập lập từ tiệc vinh bài diễn văn bài nhạc hay anh ấy mình đi thay bọn này dễ bàn lại tí chứ mình đi thay ở vây đại công phu tất cả láng đại sao tài quát mình bàn điệp chồng luôn mừng bàn tâm tư khuyên kỳ rồi ấy ban chơi thật tự đại và chẳng đặc biệt nít cứ tha dương mình chồng trôi được nông chèn nòng bằng bài nhạc năng tí nhưng chồng nơi chèn nòng pi bài nhạc đại kỳ tới mục hay được đó chẳng pi bài nhạc nó cứ kia đăng âm pi pray từng mu rồi bọc một cái bò để cái chỗ từ nằng chắc là sẽ bây giờ bạc hàng nâng tiền chọn bạc hàng pi bập bênh nà từ nấy không tầm hôm bập bênh nà nấy còn nực khơi tối đặc biệt từ vừa thông có bạn điện anh bị sẽ đâu từ nâng cao kịch chụp bập bòn từ chung vinh từ lời cả đẹp chồng chỉ muốn đâu chắc còn chọn khơi hãy dừng sắc sao bị tìm sao phải chụp bón cái miên hàng ấy khai hời nấy cả lụa rồi bọc cái dạng mạch đài aka liên bị kêu người ta chạy xây chạy sải nó cứ à cái này à cái này đủ chạy sải nhưng mà đó mà chẳng mơ cái mơ được biết là bóp tặng bị cả riệp chầm tì tăng tập tài hay tập tài hay chỉ biết tiền mua nhưng trong bàn mình phần tập hòa nó nhưng phần tập hòa đôi tổn chật ra mình nó còn lực lượng nó là biết mấy nhưng trong đầm đấy từ là tệ để dẫn vào hiện là vô dụ vây dụ vào chân dụ vào chân nó cứ tham mình lại khó khăn gì cả đã hay nẹp cột cung là ai nà ai nà tên nẹp cột cung có dương thời đằng đà đấy đại dương thời sau anh vô làm pì sathana phiệp tìm xa từng mũ từng nẹp cột cung từng nẹp ati ti chấn hai dương thưa ca điệp trầm từ lời cầm rung hai anh vật thụ là bỏ dưới nó ở đằng môn còn ở smán còn đằng thà và đặc biệt bạc hàng đằng ban off hòa man này chấm này từ lời tập tay hàng off man đam tuân không cao bằng vơ từ lời tình từ lời tập hòa nâng hơi sờ cua tốc không ca trả lại cho sạch prạ là bỏ dương nên vì ai cp bỏ man không dương ai thứ ca tu ti thà với dương lụa khai thì muối vì ai bàn bỏ man vì đằng làng dạng mít mà khai bàn to là hồn mà chỉ nằm bình nóng vì miền nên nề ca lụt loa dạng đuổi mà đấy chậm này ai chậm nâu là trâu lùi máu nó hay ai chậm này nóng ai chậm này để dương đằng chậm bán nó sẽ khác dương tiếp tục ở hái tăng pì chậm này chùa tia chậm này từ lời bục lực chấm nai từ lư tập phương chấm nai từ lư sầm ram mấy chế đám mà trong biên biên chán đại dương sơn kết tục môn ba dương kết tục môn nằm bây dương tu tí cầm nót nơi thà ta thưa một là bón không bị chuyển đành đại được tệ đấy hay dương thứ ấy đại bị say chương kỳ công công thà thưa copy đôi kia tặng oh hai thưa tại đại đôi kia nó có vì mình sơ chia miền phía đại tây nè bên này bằng chăng chăng dương thời kết hay bằng cái đặc ôn miền phía bảy bốn trăm chín năm từ điện thời dương miền thái mỗi tiết không có cục cục bục lực cái này dương lụa chăng dương mình quỳ lụa tại anh nhá bốn trong bà hàng từ thùng chăng mình chăng ấy chăng trời liên phía chỉ nét đặc nuông phía chỉ mê nhé đại dương thà lôi mà nhá và chăng dương thà mê đại là o nó chẳng mày hay mình lụa đại nơi cầm một cọp dương nó miền chỉ đặc khó khăn nè, miền cà rốt đặc khó khăn nè, chẳng dừng từ cục cồn đặc non quạt đào rồi biệt na đặc biệt quạt ở thứ ca đôi giờ bây giờ chẳng bàn, và một chẳng thấy dừng bành hạp là ra mai, và chẳng là nắng và chẳng là sương khăn và chẳng dừng miền chậm nói trả tiền đài này hay bọn sơn khải play tham chun dừng ai tới chơi cái hàng cái trả tiền, bọn bà ra phòng tới chơi chơi hào vậy, miền play mình dừng phùng kết nhôm bùng chạm cọt đấy bông bờ rá chạm tới chơi khối nhôm thương mạch bạch đăng tới và chạm tam đàn cam thì dừng chơi cọt chưa đúng được không cam thì bao nhiêu chơi bật chưa bị say sản phẩm sập đài này đôi xa tại dương miền đầm nàng juvenery đồ bò dương châu rùm chưa mới đến cam thì hay ở vậy đây sạch sẽ nhôm sạch sẽ thằng cọt hay cọt miền cô đây bà cọt
bà chị chiên nhóm này sẽ có nhưng mà tôi đang đặt luôn anh trong thư ấy nè bông mà ra bà nhóm vậy tới cuối khăm ác rồi thấy vậy với bên này bố ắt ấy đều ắt ắt bên trong bạch từ khăm thì vì dừng từ tu yoga bên này sầm khán lời nói dừng vô khuyên trừ ta lời dừng vô khuyên trừ anh cốt có chuyện trừ rồi cũng ở ta lời hay nơi ta an toàn vô khuyên trừ ở nông vi chi hàn đi thì mùi buốt sầm rập chi vật bọc luôn này chắc sầm rập nhóm bông vô thẻ an toàn hộp pe lên bên này bố an toàn hộp pe thì một đợt mình lại ta đặt tay mình kịch đặt tay kịch đấy trong hồ C A phần sự không là mình trăng luôn cả ai phần nặng mua uran cho chơi hay bật chế bị say này sản phẩm sản phẩm này được say tại dân bản chơi trang để tôn cho mùi nông một chùm nuôi phong để tôn cho mùi nông ca sản xong phong để tôn cho mùi nông chùm đại đông xem xem tiệt để tôn cho mùi nông chùm đại tầng on nắng hay như khi mình sản phẩm chơi chơi ha miền ai chi vừa co dương gặp bông tại ba sản phẩm gặp bông cùi cật à ý nhông mình lớn gặp bông tại miền hàng đại chắc nhóm cô tại phơi giang mắt tớp ai ở tẹt tia nhà tẹt chôn nhóm bàn tràn hay chỉ phải bong được chèm đấy bong bốn thiền che quạt lụa sáy trường che quạt lụa sáy trường nhưng sân khâm thả bong bốn thiền phải chỉ bên ấy quạt cặp bông tay cọt cọt sầm cò nơi ở vầy đây là ở vầy đây giang bàn chè chè mùi nồng ôn dừa em cọt đôi chi bong bò ra bàn bánh chén pi mà tẹt giờ bò bong tới nâng thôi quạt phải chỉ ai rock hơn cần được khá khá thả hạt ấy bàn chỉ quạt ở sân miền ở tẹt đi chôn đã bị khá dân thời cất tập lọc ở vầy thả ta ngày nào mỗi dương non hơi từ thừa tẹt đi chôn nó bị quạt là lụa đại trong ngày nay tôi vừa bong bốn thiên thì nhập a mà đòn tôi chui tinh sợ bài trường chơi hay đời xa ta ở lời ní khơi thà pe bì lia chơi thà đồng cơ tôi mua cái bàn tay mình phơi tay bự bự thà ở toàn đây dừng nơi sao mau chỉ tràn tiệt chơi hay tập ôn du rém ôn miên chậm nói bị xe ở vây trong xã xua bàn tay tôi bong bờ ra tay bự mình nghe miên ở cả tay ôn mọi chơi mau hái dương từ dương xua hái bông mà rẽ nhưng trong bờ che thèm tích thay mình trầm tài ở chị nẹt đây thưa cái ca bàn chụp chơi thế chị nẹt đây bọc cọp một đồ bò lóc xì chị đã chầm nuôi chụp chơi hái ở tay tạ bọc cọp chị sao bọc cài tiền mẹ nếp ôn chưa ra mà lời hôm nay phung phung từ riêng nơi nơi nam tim môi thấy trong hiện bọc cài á trong đây nương nè crew nè chị nè số cần lấy bông mà rẽ ắt cần anh đây mẹ nếp bông bà ở đây thì phần nữa chăm mưa ôn xua ấy tập ôn nhiều em xua ắt chặt ngày nay mồm vậy hướng quạt hiện bậc cài chứ nhưng chọn đơn đá nữa nghe trẻ bọn ai đo cần lưu khla khla sầm đạp được nhôm sơ tầng o đại kê trong hiện bậc cài trẻ bọn ai hẹp cái hiện phơ mất đầm bay ơi bậc cài hiện nó chập chăm hiện nó chập che cái thơ mất bông bà bông xua từ bên ta hết ấy bao nhiêu chọn hiện bậc cài tìm muối bông ba mẹ có quạt từ xa tìm pí mình hát kêu kêu sờ lại mệt khỏe cái chỗ chết dương cái này hiện cái bông chân tới kêu chặt tục giang hai mình đi bị xe muối vậy tay nát có kêu đau cho muối dương đau bị dương hiện bậc cao mình ai tiết đấy mình có một lòng ai tiết đấy đúng được mình tập bên nắng ấy mệt khỏe mình chọn chọn ai tập mặt ai từ xa hay đang mệt khỏe từ xa chạy cho mình từ xa men trong bàn bạc cài hay đang bày bàn càng nghe là ó hay bàn bạc cài là ó hay nè mẹ đang ăn miên luôn và phật không biết ai về tiện tôi là người đây mà thúc này nhé dương cam về thì dương được người đây mà thúc vậy nhé miên tại dương hiện bạc cài tới okay. Tới đặt đi ha chị đặt lẽ cả đặt cv tới kêu check mới không kêu dương khơi dương hiện bạc cài chứ kêu thật tuổi rồi okay. Chẳng hạn đấy chị chụp nó chập đạm tìm mũi đang bày ở điện bạc cài điện đời miên cổ đại điện đời miên cổ đại thật ta hay ấy đại dương chăm bạch từ prang liền bậc cải bà kia cũng mình chăm bạch prang phong chẳng riêng thì mới riêng đầm bị đầu miên cổ đại miền này tha dương từ tham nập biết đại dương bậc cải về chùa dương nhà mình đi bộ mà lực làng ở phụng mà đai có sợ bài chết mình phải có sợ bài chết kia rob an dương miên kỳ chùa được không sùng cung dương ai miên ca nghi thưa là ó nói sao tên nẹt đại kỳ chọn rồi dương tới kỳ chọn ăn dương bậc cải ta ca nghi là ó lôi cái chờ đây anh cứ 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 chiếm đất thì mỗi cứ tha dương chưa khởi tư tha bởi dương liền bậc cái cứ chui dương ra nè che nè hay dương miền cô mầm non miền cô đại chỉ ba lo chứ ban về tranh bị chặt dương dương men là liền để khác trang liền bậc cái xưa là nấy đại sa mai khiêm trang ở liền bàn lịch muôi men tranh bị ruột này mày đấy bong che cà phê nhâm đập tới tôi nhâm thua loa trang man là bảo hay muôi á xong mẹ mẹ nhâm trang man con muôi còn ai hiện ở ban lịch môi mà sân giả tinh con ơi giờ lịch môi ơi mà giờ con môi trong ban con đây mà nha nè nghe
tam bất nó chỉ cần dùng khơi là bọc mình vận tải dùng đào vây này hai người ta tự điền dùng và điền dùng cứ hết ấy bàn dùng chậm bài từ phần điền ở phù cái phù cả điền phù cái vì chùa dương ao dương chụp chi được không chị vất chẳng tiếng cầm cù sa có miền kia để yếu tiếng khuôn ai có miền kỳ múa nơi không dùng cũng kỳ rộp an chán nẹt đại nơi vô chùa hay nẹt đại chơi được bộ lực có kỳ chẳng bán hay công tha lại tại nít nẹt bờ rò chung vinh bờ thà dương chỉ pro là nề đi nề đi cái bên chân mò ai đã đến cái chân bờ rò cơ và anh nó cứ chỉ chậm này mùi thùng sầm khăn dương dương kinh tươi thà về sầm khăn chắc ở dương dương trăng bị khôn dương buồn bị khá dương nẹt khá tự điên men trăng chân bị chết đấy tại xa dù tháng bụng mà đai đầm rơi ở dương tự điên đấy cứ thật chơi thật tự tự và tự đại mình miền trên bị chết chắc tì muối riêng đại miền cô bầm nòng anh nói chuyện đại ông chòm tì pi riêng đại miền ca chư chạp dạ chư chạp riêng đại miền ca chư chạp cái đại ấy bông cái đại miền đây miền đây tha dương chư chạp rồi sân bà dương thật nơi không phìp là sân phìp mùi dạp bị mòn mạo dương cây cỏ dương ở miền đam tuần một rồi bỏ cái mồ rồi đợi đại ban sao lại dương ăn miên là vậy đã bị sai nhưng khuôn này đó đại không đủ đoan đấy không không đủ sao cái cọp bị bẩn máu dương ăn miên kia mồ rồi đợi thì chẳng dương chưa chấp rằng mấy dương chưa chấp tha dương đấy không phải cọp nó bị bỏ bạn á cái mua không đủ sao nhưng còn mình đỏ đấy dương còn mình đỏ anh cốt dương bớt sân bây dương nơi nông sản bị cái cọp nó dương đừng chấp chẳng dương chưa chấp cho mình phải cọp hay không bằng จ้าบ่ถ้ามียังชื่อเจตถ้ามีแต่การเรียนสูตรนั่นเด้ได้อาจช่วยให้ยังอาจงึบพดปีภิภัยกรเนาะฉะนั้นยังเรียนได้มีการชื่อจับนั่นภิภัยกรนั่นฉะนั้นจะจําได้1ได้ช่วยให้ยังปีบ่า2ปานใดไปช่วยให้ยังมีโกดาวได้จ้ามีได้ถ้าโกดาวของยังคือถ้ายังปึ้งไปในการเรียนสูตรนั่นได้วิจํารุ่งឲ្យโกดาวของยังยังกันแต่คัดแต่จิตโกดาวไปพูดถ้าการยังชื่อจับยังกันแต่ปรังเธออย่างนั้นឲ្យទៅให้ดอโกดาวที่ยังจังแม่นบ่าให้ยึดสบายโยบันต่อตัดเตี๋ยท่าตาดำไปเรียนปูกายเรียนระเบียบใหม่เละกันนะปูกายอย่างใหม่ปูกายมีในท่าปีได้ยึดกี่เรียนกี่โยลปีได้กี่สู้ดังบ่าอาชลอยบานอาโจรวมจะมวยกี่บานอาประลองชัวบานปันตุปิงดิ่งฉันอารมณ์เจริญแต่พอปัญหาบุกุลได้แต่ตัวบานเนี่ยพอฉันตัวอะไรอย่างใหม่ลูนาแต่กอดบานสรุปลูนาแต่กอดบานสรุปเนื้อเอาไว้แต่กอดเรียนเนาะโจลมาครั้งครูขบาร์แบบกอดได้ยิงยีอัมพีกาสรุปยกเนื้อปอดมิ้นดับใบเป็นโจลมาครั้งครูขบาร์แบบยิงตามปุ๊บกาได้ยิงเรียนเนาะเหมือนมินิทายิงเตือนติญญาชามที่ปนได้ยิงเตือนสรุปยกปอดมิ้นดับใบโจลเนื้อครั้งครูขบาร์แบบยิงจังปอนเรียนกันในอุติห์จังปอนเตือเรียนดำไปสรุปยกในปรมินกันเนี่ยในโจมันหัวกบ้าตามระยะอย่างไรตามระยะการได้ยิงโจเรียนจมูกครูในของศาลาไปได้ยิงเรียนมือครูยิงสรุปดำไปสรุปบ้านตัวละอย่างไรตัวละรำยิงคือในจมูกครูแม่นรำยิงในจมูกนั่งสังสารที่มันแม่นรำยิงในจมูกนั่งปัญหาในเตะที่นะจังยิงเธอดักรำในจมูกครูยิงสรุปยิงโจนึกไปเวเลียเราบอกอย่างนั้นคือทำมีนแหละเป็นลิงจมูกหนึ่งครูหายดับก้อนหายยืงมือก้อนหายยืงปีจารณาในขนมกลมนิดเราบอกยืงเอาแต่เพี้ยตีนะเพี้ยช้านบ่าเรียนต่อเพี้ยบ่าต่อเพี้ยหมอยืงนี่ได้บ่าโดยยืงมือหนึ่งเพี้ยอย่างจับมือเมรีนต่อมือเมรีนเตียบ่าจังประสันบ่ายืงแต่เพี้ยกับลายนาหายคือจิตทอมมาเจี๊ยดยืงจับประดามไปหาท่าเบลเพื่อสองเรียบเบลนั่งสเปิลเลยสปิสเปิลเลยสปิสเปิลแต่สปิสเปิลไปจับรำอันใหญ่ใหญ่อะฉันการเรียนบ้านกันยันครัวบ้านจับรำกันยันครัวฉันก็ท่าสตับครูนั่งจีประปอนแต่มาดังดูตามด่านเพียงอย่างก็เสนอได้คือท่ายืนได้ได้หายฉันคือท่าทีมวยยืนโจรวมในโครงการเรียนสูตรในบ้านเป็นหญิงทีปียืนเตรียมอุปกรณ์จำนวนโครงการเรียนสูตรอุปกรณ์จำนวนของการเรียนสูตรในทางไกลดำไปในสลามมาชิรงไฮก่อนมาชิรงไฮเป็นแต่เหมือนแมนได้อายุยืนเป็นเลยเนี่ยฉันยืนเตรียมอุปกรณ์อุติฮอธายืนเรียนกันแบบนี้ยืนเตรียมสับเพลิมฮัต
nên cái này nên từng lầm hát từng chậm lai làm việc đại kỳ thư dương từ miên tẹt tông từ nâng à làm việc đại kỳ thư cả nên đại sĩ khác đại đại chi bằng hai nhầm pin bị bom đại kỳ thư cả cái này đấy nữa anh nó đại dương ai từ xu nom chuẩn bị bom phổ đại quạt riêng cái này còn thư cả hàng cái này hay dương chuốc chụp sai cúp cho môi nâng nẹ bóng bốn đại quạt thư ca hàng cái nẹ này nâng cứ dương xua nôm quạt à nà đây dương ăn dùl nơi xa lá bệnh khác thì mình bỏ quạt là dương dùl thằng ơ đấy đưa quạt dương dùl hói dương dùl hói mình bỏ quạt là dương dùl trời tiệt dương dương trời kia hai tập tiếng toát cho môi nâng nẹ đây đại quạt thư ca hàng nâng nè bóng à nì khiêm riêng à nì à nì nhầm dùl thả chè bóng dùl thả mạch đà trời được ở khó nâng dương xua quạt hay ốp bà co ập sinh chết bệnh khác dương ประประ อุปกรณ์គេហៅថា recorder អាការថតសម្លេងបាទពេលដែលយើងរៀនជាមួយគ្រូយើងអាចថតសម្លេងគ្រូពេលដែលយើងរៀនខ្លួនឯងពេលខ្លះយើងរៀនខ្លួនឯងយើងមើលចំណុចសំខាន់សំខាន់យើងយកមកថតវាទៀតយើងខ្លាចជា DJ ពេលហ្នឹងណាបាទយើងថតឲ្យដើម្បីបើយើងមានទូរស័ព្ទឯណាបងចាមានទូរស័ព្ទយើងអាចថតអ្វីដែលជាគន្លឹះអន្តរ័យសំខាន់ៗចូលក្នុងទូរស័ព្ទហើយយើងស្ដាប់វា ម្ដងទៀតចា៎ពេលដែលយើងនៅទំនេរយើងអាចស្ដាប់វាបានគឺថារៀនដោយមិនប្រឹងប្រមាណទេតាមពិតទៅគឺថាវិធីសាស្ត្ររៀនមិនចាំបាច់ប្រឹងខ្លាំងប៉ុន្តែបានព័ត៌មានខ្លាំងសំខាន់គឺរឿងជួយឲ្យយើងព័ត៌មានចូលក្នុងខួរក្បាលចា៎អញ្ចឹង មួយទៀតឧបករណ៍មួយទៀតឥឡូវនេះសម័យនេះគឺសម័យព័ត៌មានវិទ្យាសម័យព័ត៌មានវិទ្យាយើងមានគេហៅ YouTube ប៉ុនស្គាល់ YouTube ទេដែលចូល Internet ទេដែលចូលទៅក្នុងបាទអញ្ចឹង YouTube ហ្នឹងបងរៀនគណនីបងវាយតែ accounting នៅក្នុង YouTube ចា៎នឹងចាញ់មេរៀនមកហើយគ្រូពីពេញពិភពលោកពេលហ្នឹងគឺយើងមានគ្រូពីពេញពិភពលោកមក ចំណេះដឹងទលាជាងមុនហ្នឹងមែនទេបងបាទមិនមែនគ្រូនៅតែក្នុងថ្នាក់យើងទេគឺគ្រូពីពេញពិភពលោកអាហ្នឹងគឺរបៀបដែលបងរៀនដែរហ្នឹងសម័យឥឡូវនេះវាស្រួលជាងបងពីមុនផងចាចាដោយសារតែយើងទំនើបជាងមុនហ្នឹងអញ្ចឹងវាជួយឲ្យយើងហ្នឹងលឿនក្នុងការទទួលបាននៅព័ត៌មានហើយយើងអាចមួយទៀតយើងត្រូវចំណាយពេលវេលាដូចបងអ្នកធ្វើការ ចា៎ធ្វើការបើយល់ល្អឲ្យបានខាងគណៈនៃធិរិទ្ធិដុតលុយចា៎ប៉ុន្តែសំខាន់តែបងបានចូលសិនកុំទាន់ខ្វល់ថាវាចំមិនចំបើចំវារិទ្ធិដុតលុយអាហ្នឹងគឺថាអន្តិភាពតែបើអន្តិភាពទីមួយមិនបានអាទី២ជាអ្នកទទួលភ្ញៀវក៏បានប៉ុន្តែយើងត្រូវស្វែងយល់ពីខាងនេះយើងកសាងចំណងតាក់ទងជាមួយនឹងអ្នកធ្វើការខាងគណៈនៃហ្នឹងទៅដើម្បីយើងស្វែងយល់ពីរឿងកិច្ចការហ្នឹងហើយហើយយើងប្រាប់ទៅអ្នក ដែលយើងអាចថាគាត់អាចគ្រប់គ្រងយើងនៅក្នុងកលែងការងារយើងប្រាប់ពីគោលបំណងយើងចង់ទៅខាងធ្វើការនៅខាងគណៈនៃនៅពេលអនាគតអញ្ចឹងបើមានឱកាសយើងអាចសុំមានឱកាសក្នុងការធ្វើកិច្ចការនៅខាងគណៈនៃហ្នឹងឬក៏ប្រឡងចូលទៅខាងកិច្ចការខាងគណៈនៃហ្នឹងអាហ្នឹងទោះបីជាយើងនៅរៀនក៏ដោយប៉ុន្តែយើងធ្វើការឯហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងធ្វើចំទៅនឹងជំនាញរបស់យើងទៀតវារឹតតែប្រសើរឡើងអញ្ចឹងការដែលស្វែងយល់ ពីនេះការស្រូបយកនៅបរិយាកាសខាងក្រៅថែមពីលើកិច្ចការដែលយើងរៀននៅសាលានោះវាជួយឲ្យយើងកាន់តែមានភាពច្បាស់លាស់ណាត្រឹមត្រូវហើយវាមានលក្ខណៈហៅថាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ការលូតលាស់របស់យើងនៅក្នុងការរៀនសូត្ររបស់យើងនឹងខ្លាំងទាំងរៀនសូត្រទាំងការងារនឹងតែម្ដងចឹងនេះជាចំណុចខ្លីៗខ្លះៗសង្ឃឹមថាជួយប្អូនមិនមានពេលគ្រប់គ្រាន់ទៅចែកច្រើនឲ្យលំអិតដែលថាឲ្យរៀនប៉ាកែប៉ុន្តែបងផ្ដល់នៅកន្លឹះសំខាន់សំខាន់មួយទៀតមានកន្លឹះសំខាន់មួយទៀតដែលអាចជួយប្អូនដែរឧបករណ៍ដែរនៅក្នុងកន្ទប់ប្អូនគឺថាគួរមានក្តារខៀនចា៎បាទព្រោះក្តារកន្ទប់ដែលយើងគេញ៉ឹងណាយើងអាចមានក្តារខៀនមួយដែលយើងសរសេរនៅអ្វីដែលជាពាក្យកន្លឹះនៅអ្វីដែលជារូបមន្តនៅអ្វីដែលជាលក្ខណៈរបស់វាសំខាន់សំខាន់ដែលយើងគិតថាសំខាន់ហ្ន
ប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យងាយយើងស្រូបយកព័ត៌មានតាមផ្នែកនិងតាមទិជារបស់យើងឲ្យបានច្រើនហើយយើងអនុវត្តធ្វើវាយើងអនុវត្តធ្វើវាឲ្យកាន់តែចងចាំទៅទៀតចា៎នេះជាចំណុចរួមខ្លីក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរបងប្អូនចា៎ហើយខ្ញុំក៏សូមអរគុណដល់បងអុយដែលបានទទួលបទពិសោធន៍យ៉ាងច្រើនយល់ដឹងច្រើនជាងពីមុនណាបងចា៎
Xong ọc con chờ. Ọc con đó bà ôn dù rèm hay xâm rạp ọc cá ni phong đá tao bà ôn ạ bằng hàng bì châm nạp ở rộm bánh tích nơi môn bê đà. Để sao ta cam vị thi dưỡng vì hiện đó trong mà chọc này cam vị thi ta hai. Chắc trong xã xua tệ tôn chú mươi nông mặt tệ dạ bà ôn bà tòa bì bà ôn bàn sạp cả bọ sài để bà vì khâm ân dưỡng rùi mô. Tòa bì bà ôn bàn cho rùm chú mươi nông cam vị thi để bà dưỡng rùi mô ta bà ôn bì châm nạp ở rộm nhàng nạ đấy. Nhóm kết hai cảm thi ní là ồ xâm rạp nhôm. Mình hai nhôm nè đạp cảm thi nâng kê tụt tua dột đơn từng ồ. Chân vì chỉ cảm thi là ồ mùi. Hay có ao dương dột đơn bì lẹ cả nạp hệ đàn vật thụ dột đơn chả ra ơn ca riêng sốt dì rùm tụt tua ban trờn. Chà, xong ổ con đọc bọn dù rèm phong này hay chị chung mình chọc này cảm thi ta bọn bà rè mình là vầy chọn bà đàm phá nhà cậu đôi chị xa chọn cơ rơi đàm bây chai chôn đó bây mật bọn dương này tì bốn. Bà bốn sợi ổ con chân cho bốn sợi thằng phí hay ở vầy chị chung cơ rơi này cứ tha chị xa chạy đập lấy tất đó bây mật đẹp sẽ đạp cậu đôi chị bốn sợi thằng phí phong này tha cảm thi là bọn dương cảm thi chị vứt năng lùi cứ chị cảm thi mùi đài mình thọc miền bì bồn màu nơi không bởi chế đại trạng Campuchia hai dương chị dìm riêng trong cảm thi ní ai miền lạc đạp phí xe đại bom nôm dốc một nơi bọt bì sao nơi không chỉ vứt tay mà đoàn tăng nơi không cầm của xá lạc đạp thọc luôn cầm của xá ca nghe một rò bò nơi không sống cùng rò bò dương chị sẽ đại hai dương dương bom nôm dốc một nơi bộ cư đại chúc chị bàn xe lòng cắt nơi ca lùm bạ chúng ta cắt nơi cả áp vật nơi khôn ông ái chip càng nghe cái đôi chân nơi khôn ông mốc ra bò bị tôi từ thông hay nâng phi diêm tiêm đại cả đôi chân sai khôn ông cả chay top nâng chui từ đó bị mình để sập ra bò dương chỉ bàn top từ thiết hay ban từ chụp được bàn hà hay khiêm chưa chạy tha cầm vị thế này nâng thưa ao miền cả plap đô nơi ple cầm nít đại chỉ mua là than khôn ông cả ao miền cả áp vật nơi khôn ông đầm na chỉ vật được bọc bọc cơ đôi chân không cầm cua xa cơ đôi chân cả áp vật bắt tay chân từ mua phong đài. ចាសសូមអរគុណដល់បងបរ៉ែហើយជ្រាបគ្រោះការនេះដែរនេះខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអរគុណដល់បងបរ៉ែក៏ដូចជាប្អូនយូរ៉ែមដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីជីវិតនឹងលុយផងដែរចាសហើយនេះខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអរគុណដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាដែលបានតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីជីវិតនឹងលុយតាំងពីដើមកម្មវិធីរហូតដល់ចប់ផងដែរចាសហើយសង្ឃឹមនឹងជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅសប្ដាហ៍ក្រោយផងដែរ